بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цӀад гьариялъул какалъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жамагӀат гьабун базе суннатал каказдасан бугин абун бакъ моцӀ кквеялъул как. Гьеб бакъ моцӀ кквеялъул какалъул бищун дагьаб къадар бугин абун нехеца цӀалана кӀиго ракагӀат къаде какалда цебе хадуб балеб ратибатго гӀадинан. Гьеб бакъ моцӀ кквеялъул какалъул камиллъиялъул бищун гӀодобегӀанаб даража бугин абун нехеца цӀалана, гьеб бакъ моцӀ кквеялъул как балев вугев чияс жинца цӀикӀкӀинаби, алхӀам цӀализе вахъун чӀейги, гьединго алхӀам цӀалиги, гьединго рукугӀ гьабиги жиб-жиб ракагӀаталда, ай, жиб-жиб ракагӀаталда кӀиго нухалъ алхӀам цӀализе вахъинги, гьединго кӀиго нухалъ рукугӀ гьабиги, гьединго алхӀам цӀалиги, камилаб къагӀидаги нехеца цӀалана, алхӀам цӀалун хадуб цӀали бугин абун. ТӀоцебесеб вахъун чӀараб мехалъ алхӀамалдаса хадуб Суратул Бакъара, яги гьеб Суратул Бакъараталъул къадар цоги Къуръаналъул сураялдасан кӀиабилеб алхӀам цӀализе эхед вахъанхъа тӀоцебесеб ракагӀаталда Бакъараталъул 200-гӀанси аят цӀалилин абун. Лъабабилеб алхӀам цӀализе эхед вахъараб мехалъ кӀиабилеб ракагӀаталда 150-гӀанси аят доб Бакъараталдасан цӀалилила, ай цогидаб Къуръаналъул сураялдасан. Ункъабилеб нухалъ эхеде вахъараб мехалъ алхӀам цӀализе бакъ моцӀ кквеялъул какалда 100-гӀансеб аят Къуръаналъул цӀалилин абун, гъоб Бакъараталъул 100-гӀансеб аят. Гьединго нехеца цӀалана гъоб бакъ моцӀ кквеялъул как базе суннатаб бугин абун, гъолда хадуб кӀиго хутӀба гьабигун цадахъ. Гьединго гӀидалъул какалда хадубги кӀиго хутӀба гьабизе суннатаб бугин абун. Гъос гӀидалъул как бан хадусан гьабулеб кӀиябго хутӀбаялъул тӀоцебесеб хутӀба имамас жинца байбихьилин абун, ичӀго нухалъ Аллагьу акбар абиялдалъун, кӀиабилеб хутӀба гъос байбихьилин абун, гӀидалъул какда хадуб абизе суннатаб хутӀба, кӀиабилеб хутӀба гъолъул байбихьилила анкьго нухалъ Аллагьу акбар абиялдалъун. Гьеб дарсил ахиралда нехеца цӀалана гьагъаб хутӀбаялда имамас абулеб Аллагьу акбарал, ай тӀоцебесеб хутӀба байбихьилалда цебе ичӀго нухалъ Аллагьу акбар абиги, кӀиабилеб хутӀба байбихьилалда цебе анкьго нухалъ Аллагьу акбар абиги, гьел Аллагьу акбарал аби аскӀор ругел чагӀазе, ай хутӀбаялъухъ гӀенеккарал чагӀазе абизе суннатаб гьечӀин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وصلاة استسقاء», гьединго жиндихъ жамагӀат гьабизе суннатал каказдасан бугила цӀад гьариялъул как. «عند الحاجة للماء لفقده أو ملوحته أو قلته بحيث لا يكفي». Кида гъоб цӀад гьариялъул как балебин абунанани, хьеде гӀадамазул хӀажат ккеялда аскӀоб балила гъоб. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб хьеде хӀажат ккун батичӀонанани, цӀад гьариялъул как базе бегьуларила, банани махьизеги махьуларин абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда цоги хъвалеб буго, имамасе суннатаб бугин абун, жинца гӀадамазде амру абизе, нужеца лъабго къоялъ кӀал кквейин абун. Гьединго гӀадамазда амру абизе суннатаб бугила имамасе, нужеца хӀал кӀвараб куцалда садакъаги гьабейин абун. Гьединго нуж нужеца гьабурал зулмабаздаса рахъейин абун, нужеца цонигазда зулму гьабун батанани, гьезда тӀаса лъугьайин абун, гъодинан зулмабаздаса нуж къватӀирги рахъайин абун. Гьединго гӀасилъалабаздаса тавбуги гьабейин абун амру гьабизе суннатаб бугила имамасе. Цинги имам вахъинила гъол гӀадамалгун ункъабилеб къоялъ, херал чагӀиги жинца рахъинарилила, гьединго гӀисинал лъималги жинца рахъинарилила, ракӀ бекун, гӀодобегӀанаб ретӀел ретӀун гъодинаб куцалда. тӀагӀараб. Гьединго абулеб буго, хӀайваналгицин рахъинаризе сунатаб бугин абун авлахъалде цӀад гьаризе, гьединан гьабизе сунатаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьеб лъим батун кӀутӀиялъе гӀоло хӀажат ккун хеде, гьеб мехалъ базе сунатаб буго цӀад гьариялъул как, яги гъоб лъим батулеб буго, жибго цӀамгӀала буго. ЦӀамгӀала букӀиналъе гӀоло хеде хӀажат кканахъаги базе сунатаб буго, яги гъоб лъим буго, амма росуялъе яги шагьаралда ругеб агьлуялъе дагьлъун буго гьеб куцалда гъоб гӀолареб куцалда, гьеб мехалъги гъоб цӀад гьариялъул как базе сунатаб бугила. وهي كصلاة العيد, гьеб цӀад гьариялъул как гӀидалъул какалда рехьон букӀунела, гӀидалъул какил арканалги гьединго цогидал сунатал жалазухъ букӀа, цогидал жалазухъ букӀа, гьединан гӀидалъул как гӀадинан балила гъоб цӀад гьариялъул какги. Цинги хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, жодоца гъоб цӀад гьариялъул как бухьун хадуб, важагьту цӀалун хадуб, агӀузу бахъилалда цебе, гьединго алхӀам цӀалилалда цебе, тӀоцебесеб ракагӀаталда анкьго нухалъ гӀидалъул какалда гӀадинан Аллагьу акбар абилила, кӀиабилеб ракагӀаталда гӀидалъул какго гӀадинан цӀад гьариялъул какалда щуго нухалъ Аллагьу акбар абилила. Жиб-жиб Аллагьу акбар абиялда аскӀоб коралги рорхилин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьеб анкьго Аллагьу акбар абулаго, жиб-жиб Аллагьу акбаразда гьоркьоб цо гьоркьохъеб аят цӀалулегӀансеб аяталъ чӀезеги чӀелила. Цинги тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀам цӀалун хадуб тӀатун имамас сурату Къаф цӀалилила, кӀиабилеб ракагӀаталда икътарабат цӀалилила кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Яги гъов имамас гъоб цӀад гьариялъул как балеб мехалъ тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀам цӀалун хадуб СаббихӀисма раббикал аъла цӀалилила, кӀиабилеб ракагӀаталда алхӀам цӀалун хадуб суратул Гъашия цӀалилин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьаб цӀад гьариялъул как жиб хасаб гьечӀила кӀиго ракагӀаталда, кӀиго ракагӀаталдаса тӀаде цӀикӀкӀинабизеги бегьулела, гӀидалъул как бегьуларила, амма гьеб цӀад гьариялъул как кӀиго ракагӀаталдаса тӀаде цӀикӀкӀинабизе бегьулела. Доб гӀидалъул как гӀадинан цо заман гӀужалда хасабги гьечӀила, цӀад гьариялъул как бокьараб заманалда рахъун базе бегьулела. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: لكن يستغفر الخطيب بدل التكبير في الخطبة. Кинигин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, хутӀба абулев чияс, ай, доб цӀад гьариялъул какги бан, имамас хутӀба абулеб мехалъ, мунагьал чури тӀалаб гьабилила, хутӀбаялъулъ жинца гъоб гӀидалъул какалда хадуб гьабулеб мехалъ хутӀбаялда нехеца абуна тӀоцебесеб хутӀба, ичӀго нухалъ Аллагьу акбар абиялдалъун байбихьизе суннатаб бугин абун, кӀиабилеб хутӀба анкьго нухалъ Аллагьу акбар абиялдалъун байбихьизе суннатаб бугила. Гьеле гьеб Аллагьу акбаразул бакӀалда доб хутӀба абулев чияс, доб цӀад гьариялъул как бан хадусан хутӀба абулаго, дос мунагьал чури тӀалаб гьабилила Аллагьасдасан. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, тӀоцебесеб хутӀбаялда ичӀго нухалъ Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабилила, кӀиабилеб хутӀбаялда анкьго нухалъ Аллагьасдасан мунагьал чури тӀалаб гьабилила, жинцаги абилила, тӀоцебесеб хутӀба байбихьилалда цебе: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه абун, гьединан ичӀго абилила тӀоцебесеб хутӀба байбихьилалда цебе, кӀиабилеб хутӀба байбихьилалда цебе анкьго нухалъ гьединан мунагьал чури тӀалаб гьабилила, щайилан абунани, гъоб хӀалалда рекъараб бугила гьеб астагъфируллагь абун мунагьал чури тӀалаб гьабизе. Гьединго Тирмизиясги гьев горев цогидав имамасги бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, щив чи вугониги, жинца гьеб أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه абун, гьесул мунагьал чурулила жив гъазаваталдаса лъутун вугонанигицин, гъазаваталдаса лъути кӀудияб мунагь бугела, гъоваса лъутананигицин гьесул мунагь чурулин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьелъие гӀоло гьеб мунагьал чури тӀалаб гьабизе суннатаб бугела хутӀба абулев чияс доб цӀад гьариялъул какги бан хадусан тӀоцебесеб хутӀбаялда ичӀго нухалъ, кӀиабилеб хутӀбалда анкьго нухалъ. ويستقبل القبلة حالة الدعاء بعد صدر الخطبة الثانية، أي نحو ثلثها. Гьединго гъов хутӀба абулев чи жив къиблалдехун вуссинила, жинца дугӀа гьабулеб хӀалалъ, кӀиабилеб хутӀбаялъул авалалдаса хадуб, ай началалдасан цо дагьаб хутӀбаги абун хадуб, дугӀа абизе суннатаб бугила досие. Гьединан дугӀа абулеб мехалъ жив къиблалдехун вуссинила кӀиабилеб хутӀбаялъул лъабго бутӀаги абун, цо бутӀагӀансеб хутӀба гьабун бахъараб мехалъ. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъос дугӀа абулаго абилила: اللهم اسقنا غيثا مغيثا, БетӀергьан Аллагь, дуца нижее цӀад кье, гьеб цӀадалдалъун дуца нижее кумек гьабулеб, هنيئا مريئا مريعا, гьединго, БетӀергьан Аллагь, дуца нижее цӀад кье, гьеб цӀадги жиб гӀодобе ччараб, лъикӀаб, жинца цинги жо бижинабулеб, غدقا مجللا سحا طبقا دائما, гьединго гьеб цӀадги дуца, БетӀергьан Аллагь, нижее кье, жиндир къатӀраби кӀудияб, гьединго жиб кибго щолеб, гьединго кутакаб, гьединго жинца ракъизабулеб, кидаго жиб балеб, гьединаб цӀад дуца нижее, БетӀергьан Аллагь, кье абун гьединан дугӀа абилила. اللهم اسقنا الغيث, БетӀергьан Аллагь, дуца нижее цӀад кье, цӀад базабе, ولا تجعلنا من القانطين, дуца нижги гьаруге хьул къотӀараздасанин абун. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا, БетӀергьан Аллагь, дуца нижер мунагьалги чуре, мун мунагьал чурулев вуго, فأرسل السماء علينا مدرارا, дуца нижее цӀад базабе, цӀад битӀе гӀемерабин абун, гьеб дугӀа абилила гъос, хутӀба абулев чияс кӀиабилеб хутӀбаялъул авалалдаса хадуб, ай кӀиабилеб хутӀбаялъул, хутӀба абулаго лъабго бутӀаги абун цо бутӀагӀансеб араб заманаялъ къиблалдехун вуссун гьеб дугӀа гьабилила хутӀба абулев чияс цӀад гьариялъул какги бан хадусан. وصلاة التراويح وهي 20 ركعة بعشر تسليمات في كل ليلة من رمضان. Гьединго жиндихъ жамагӀат гьабизе суннатал каказдасан бугила таравихӀалъул какал. Гьеб таравихӀазул какалги бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, 20 ракагӀат, ай 10 салам кьеялдалъун жиб-жиб Рамазан моцӀалъул сардихъ гьединан таравихӀазул какал разеги суннатаб бугила жамагӀат гьабун. Ай щибаб кӀи-кӀи ракагӀаталдасан салам кьеялдалъун 20 ракагӀат базе суннатаб бугила. Гьелъул аслу щибин абунанани, киса гьеб таравихӀазул какал райе бачӀарабин абунанани, Муслим, Бухарияс бицараб хӀадис бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив сардихъ вахъанила, Рамазан моцӀалдасан жинца цинги таравихӀазул какги банила машкӀидалда, цинги гӀадамазги гьесда цадахъ банила, цинги гӀадамал гӀемерхьизе лъугьанила, цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив ункъабилеб къоялъ гъоб таравихӀазул какал разе вахъинчӀила. Живги хӀинкъанин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб ункъабилеб къоялъ радал нужеда тӀад гьеб сардихъ балеб фаризаяб каклъун гьеб гьабизе гурин абун, хӀинкъанила живин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Байгьакъияс абулеб буго, гъол асхӀабзаби жал рукӀанин абун, ГӀумар асхӀабасул заманалда, радияллагьу гӀангьуясул заманалда, жодоца гьеб таравихӀазул какал ралеллъун 20 ракагӀатлъун. Имам Маликица жиндирго хӀадисазул тӀехь МуватӀа жинда абулеб, гьениб бицанила, 23 ракагӀат балаанила асхӀабзабазцайин абун. Гьанже Байгьакъи имамас гьеб кӀиябго бицараб хӀадисалда гьоркьоб данде абунила. Доб Байгьакъияс абунин абун нехеца абуна, ГӀумар асхӀабасул заманалда 20 ракагӀат Рамазан моцӀалъ таравихӀазул как балаанила, имам Маликица МуватӀаалда абунила, 23 ракагӀат балаанила абун. Гьанже гьеб Байгьакъияс гьеб кӀиябго бицараб хӀадисалда гьоркьоб данде абунила, гъоз гъоб ахиралда балеб лъабго ракагӀат витруялъул ракагӀат балаанин абун. Гьеле гьеб аслу букӀиналъе гӀоло суннатаб буго Рамазан моцӀалъ щибаб сардихъ 20 ракагӀат таравихӀазул базе жиб-жиб кӀиго ракагӀаталдасан салам кьеялдалъун. ай 10 салам кьеялдалъун, لخبر من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Щай доб таравихӀазул какал разе суннатаб бугебин абунанани, хӀадис букӀиналъе гӀолойила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив чи вугониги, жив вахъун Рамазан моцӀалъ Аллагьасе иманги лъун, ай жив вачӀун Рамазан моцӀалъ къасе вахъиналде, ай Рамазан моцӀалъ вахъун, жинца таравихӀазул как бан щив чи вугониги, иманги лъун, гьединго жинца ихласалда бан, ихласалда ракӀбацӀцӀадго жив вахъун, гьесул цере арал мунагьал чурулин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьединан вахъарав чиясул цере аралщинал мунагьал чурулила. ويجب التسليم من كل ركعتين, гьанже доб таравихӀазул какал ралаго тӀадаб бугела, жиб-жиб кӀиго ракагӀаталдасан салам кьезе тӀадаб бугела. فلو صلى أربعا منها بتسليمة لم تصح. Цингин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дос таравихӀал ралев чияс, жинца гьеб таравихӀазул какалдасан ункъо ракагӀат цо салам кьеялдалъун бани, ай ункъо ракагӀат цо какалда жани цо салам кьеялдалъун гъос бананани, гъосул гъоб бегьуларила, махьуларила. بخلاف سنة الظهر والعصر والضحى والوتر. Амма къаде какда цебе хадур ралел ратибатазул гӀаксалдейила, нехеца абуна, гьел къаде какда цере хадур ралел ратибатал гъоб ункъабго ракагӀат цо какалдалъун цо салам кьеялдалъун базе бегьулин абун. Гьединго бакъани какал цебе базе суннатаб бугин абуна нехеца ункъо ракагӀат ратибаталъул, гьеб ункъабго ракагӀат цо салам кьеялдалъун базе бегьулела. Гьединго зухӀаялъул какал ралаго цо салам кьеялдалъун данде абизе бегьулела. Гьединго витруялъул как балагоги данде абизе бегьулела. Амма таравихӀазул какал ралаго гьединан кӀиго ракагӀаталдаса тӀаде цӀикӀкӀун базе бегьуларо цо салам кьеялдалъун. وينوي بها التراويح أو قيام رمضان. Гъоб таравихӀазул как балев чияс жинца гьел таравихӀазул каказдалъун ният гьабилила гъол ралел мехалъ таравихӀазул как базе абун, яги Рамазан моцӀалъ сардилъ вахъун как базе абун, гьединан ният гьабилила. وفعلها أول الوقت أفضل من فعلها أثناءه بعد النوم خلافا لما وهمه الحليمي. Гьанже гъол таравихӀазул какал разе, гъоб таравихӀазул каказул гӀужил авалалда гьеб базе хирияб бугела гӀужил авалалда, ай боголил как бан хадусан сразу разе хирияб бугела, жал раялдаса гӀужил бакьулъ кьижун хадусан, кьижун хадусан гӀужил бакьулъ гъол таравихӀазул какал раялдаса гӀужил авалалда гъол райи хирияб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Амма ХӀалими абулев гӀалимчиясда ракӀалда ккараб жоялъул гӀаксалдейила. Гьев ХӀалими абулев гӀалимчияс абулеб буго, гъол таравихӀазул какал гӀужил бакьулъ жал райи хирияб бугин абун кьижун хадусан. Амма бергьинабураб рагӀиялда рекъон гӀужил авалда райи хирияб бугела гӀужил бакьулъ гъол кьижун хадусан раялдаса таравихӀазул какал. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьел таравихӀазул какал разеги, гьединго цӀадариялъул как базеги, гьеб цӀад гьариялде хӀажат ккеялда аскӀоб. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.